Sonido de la música. ¡Miren! Esta es una armónica. La tocamos soplando y tirando del aire. Usamos nuestras manos para cambiar donde soplamos. Y si soplamos bien finito, sale solo una nota. Gatito, ¿cómo tocas la armónica? ¡Qué interesante! Floppy, ¿cómo tocas la armónica? ¡Qué divertido! Tatu Tuta, ¿cómo tocas la armónica? ¡Genial! ¿Y tú, Yacarelvis? ¿Cómo tocas la armónica? Bang, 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 bang. Armónica. Sé un amigo de Yacarelvis. Suscríbete al canal y activa la campanita.